Bari khakchangma tong ou. Taoh, akhe poila wo nono bo social media no hambai ya phai ou. Akhe tini yo chung boro phaimo ni karon khe tma hing khe, buskang wo ADC election ongnai, abo election no tui ye chung boro Kanchanpur Block Committee ni under wo Khumphui keha gaon sobha. Bo Khumphui khe Dosda Kanchanpur 3 number ADC kendro ni bsing yo klái ou. Akhe boro wo tini yo chung phai thing yo maising yag phainai chini TWF ni president Rebiki Reang, akhe YTF ni president Jisayo Reang, akhe TWF ni vice president Ratna Reang, akhe chini atoi Rani, TWF ni warriors, akhe Boijonti Reang, TWF ni warriors, bodei khe chung tini yo boro wo buskang wo chini election ni baoh ye chung pah zaga wo canvass no khe le tong ou. Are pho tini yo bo bises khe bo Khumphui para wo phai ye bari khakchang ye ma tong ou. Boro wo chung phai ye, boro ni para ni brouh rao bai khe ye chung achouh thumlaimo panda wo chung bari kautma kaham rao ma salai ha, akhe brao ni thing yo pho chung kautma rao khna ha. Akhe phainai election wo, ADC election wo brao pho no bo Tipra Motha no phaing kraoh khe ri ni baoh ye Maharaja ni nang no souhplung ongmo zaga wo chung pho boro wo ongsidar ong nai ni baoh ye somo brao kautma samo rao no chung bari khakchangma tong ou. Akhe tini yo chung bo Tipra Motha le tma ma khe mi hing khe, bo Tipra Motha ma khe mi ni karon khe, chini je ostitto ebong chini sangbidhanik odhikar, abo no chung adai khe nini baoh ye bo Tripura rajyo wo Tipra Motha rao keha ekmatro rajnitik dol, bo Maharaja ni netritto wo je andolon khemo, bo no chini gboima, abo dei khe baoh ye chung boro wo chung thanng ye bobisot wo ksung ksung tong nai ni baoh ye je lorai andolon khe thing yo Maharaja ni je imang no souhplung khe thing yo, noro nari nangkhruh man baoh ye chung boro phai ye, bodei khe program, awareness program khe ou. Tini boro wo khe bini no tre zaga khlai soi ni bodei khe chung tanglai nai. Akhe chung boro wo Tipra Motha le tre tre rajnitik dol bai alada. Chung alada hingmo ni karon khe tma hing khe, chung le ma chá pho ma nung ya pho, chini rangkho poicha kroi ong tong pho, ha bai jati dopha no mthanng nai ni baoh ye. Abo chini ostitto, chini bhasa ni, akhe chini land ni power, akhe chini Maharaja je kendro sorkar bai chukti khemo, abo no chung success khe mani baoh ye se bo Tipra Motha dol, aro bo no chung joto nangkhruh le nai hing ye tini yo chung boro wo palma sailai phai mi. Acha, are ong khe ata brom nang tre the, tre others party ba BJP party khe CPM party brao le je social media ro chung nuhmo dei, brang sa ye tong ou Kanchanpur wo Tipra Motha party le komjur ong tha hingmo le, abo bsa jora wo kaugboiya khe, bsa jora wo Tipra Motha party le phaing tongphi kho, abo the the ni sa khnari kha di. Abo to brao ni rajnitik ekta, brao ni chinta dhara, brao ni bhasa. Tipra Motha 2021 wo jormo ou. Abo ni somoi yo chung lai thanai 2021, jokhon election phuh, aphuh wo chung boro kom somoi ni bsing yo chung boro jure 600, 700 boro bsing yo se chung boro chung chemo. Ar khe bo ye, abo ni somoi yo chini brouh rao no chung bujai ye mchi ye man ye. Tipra Motha ni uddesho ebong adorsho tma, abo no chung mchi ri mani somoi kom mon bo ye. Arphuh wo chung abo dei khe msi khe abo 2021 ni poroborti somoi yo 2023 jokhon Bidhan Sabha nirbachon wo chung proman khe ha je 60 nong Bidhan Sabha kendro wo Tipra Motha asuh no shoktisali, are hing ye abo no chini bromnang MLA chung boro wo nirbachito khe chung mai ha. Abo dei tini yo 2026 ni taoh ADC election ongnai, aboro chung asa khe ou. Tini boro Khumphui Gausabha wo ni jonosadharon bai je chung kauma salaimo, akhe brao ni je utsaho uddipona, brao kha bahchamo, brao ni bkha wo je chung no somorthon khemo no chung nuh ye. Khe bodei khe no tre tre bibhinno Gausabha rao wo jekhane chung prochar khe ou, abo zaga rao pho chung no sotosputo bhabe je bhabe somorthon khe ou, abo no nai ye chung ekta chini bisleson ebong chini somikha chung onubhob khe ye chung la ou, chung 2021 ni khlai taoh wo 2026 wo tre chung shoktisali khe ye, je kuno rajnitik dol bai chung protidwondita khe ye chung boro painai hing ye chung asa khe ou. Acha.